Hello from Fine Chapter 1. This is your book 2 and video number 18. Notes page number 16. Okay? Another subtitle of Electrolysis, 电解法. So for the last few videos, we talked about the electrolysis of molten compound, 烧到它溶开电. Now, start from now, we talk about the electrolysis of aqueous solutions. What's meant by aqueous solution? 溶解在水里面的 ionic compound. Aqueous 就是在水里面的离子了，对不对？ So electrolysis of aqueous solution 溶解在水里面的盐水了。OK， 然后开电做电解法。And anything very important before we start this title, we have to talk about 一定要讲的呢，开始了。In an aqueous solution， 在盐水里面呢 ，it contains a hydrogen ions。hydroxide ions beside the electrolyte ions. 什么意思？在我们的盐水里面，除了你的电解液自己里面的离子以外 ，it also contains a hydrogen ion and hydroxide ions. 它里面也有 hydrogen 的离子加 hydroxide 的离子，什么意思呢？为什么会这样子呢 ？OK， 来，明白。So in the electrolyte, it contains the electrolyte ion.Sodium chloride 里面有 sodium 的离子 ，chloride 的离子。But where's the hydrogen hydroxide come from？ 另外的 hydrogen 跟 hydroxide 从哪里来呢？好奇怪，对不对？所以为什么有这两个离子出现呢？来，这 Because water molecule in an aqueous solution slightly dissociate。因为在盐水里面呢，水的分子呢 slightly dissociate。What is mean by slightly dissociate？ 一点点解散。它解散一点点 ，to produce hydrogen ion and hydroxide ions。它解散一点点过后，它就产生了 hydrogen ion and hydroxide ions. Oh, look at the equations. So water molecule dissociate slightly. 它一点点的解散 become hydrogen ion and hydroxides， 就变成了 H2O 了。H2O 就变成这两种离子。Oh, the symbol 这个标志啊，去了又回，就是 slightly dissociate。它解开，它可能又结合回来，对不对？这不是全部解散，只是一部分解散吧。still not understand， 还不明白，对不对 ？I make it become diagram， 我把它变成图片给你看。And remember this symbol 这个标志就叫 slightly dissociate， 一点点解散，它可以解散，它又粘回来，所以没有全部解散。OK，solid sodium chloride 它不是 electrolyte， 对不对？I add the water, sodium chloride dissolve in water and become the free-moving ions, sodium ion, chloride ions. 就变成了自由活动的离子 ，sodium 的离子 ，chloride 的离子，在水的分子里面，对不对 ？But the diagram like this 这个图片其实有一点错。You know why? Because water in the aqueous solution 在盐水里面，水啊，它的分子呢 slightly dissociate， 它会一点点的解散。Become the hydrogen ion and hydroxide ions 就变成了 hydrogen 的离子和 hydroxide 的离子 OK， 所以这个画面才是真正盐水里面的画面。除了 sodium 的离子以外 chloride 的离子以外，它里面还有 hydrogen 还有 hydroxide。为什么会这样 ？Because water molecule slightly dissociate， 水的分子一点点解散 ，or slightly ionize 一点点的离子化。become hydrogen ion and hydroxides， 所以就会出现这两种的离子。Any example 有什么例子呢 ？Sodium chloride solution because of the word solution， 我就知道它在水里面，盐水，对不对 ？Sodium chloride solution it contains sodium ion， and also the chloride ions. So the positive ion 就是 cation ion 加的离子 ，cation ion 有没有看到一个加？碱就是碱啊 ，OK？Sodium ions, cation ion. So sodium chloride solution 除了它的 electrolyte 的离子以外 ，sodium 跟 chloride。It also contains a hydrogen 和 hydroxides， 它也有 hydrogen 跟 hydroxide。So 这个就是盐水 sodium chloride 的盐水里面的离子 ，sodium chloride, hydrogen hydroxide，hydrogen hydroxide 来自哪里呢？就是水解散变成的离子。Copper to sulfate solution, it contains copper 2 and sulfate.
对不对 ？And beside the copper two sulfate, it contains a what? Hydrogen hydroxide. 它有 hydrogen 加 hydroxide. Okay? Always a hydrogen hydroxide can form. The water molecule dissociate. 水的分子解散变成的离子。Okay? 这种叫做盐水。Nitric acid 里面有什么呢 ？acid 就是水解散变成 hydrogen ions. Do you remember? Okay. So in the nitric acid, it contains nitrate ions. 它里面有 nitrate 的离子。Or in the nitric acid, the water molecule dissociate to produce a hydrogen 加 hydroxide. Okay. So nitric acid 里面有 nitrate 加 hydrogen hydroxide 啦，这就是我们所谓的 aqueous solution 盐水了。Okay. Now we continue. So 现在我们要做的电解法就是这种盐水的电解法。Compared to others, compared to last time, 前面的那些 video, 他们是 molten compound. 我们把化合物拿去烧，烧到它溶，变成的 compound， 变成的 molten compound. 现在是加水的，不一样。看它的不一样，看不了。Not in your notes. Molten sodium chloride 就是你烧炒菜盐，烧到它溶。它里面就有两种离子 ，sodium and chloride 两种罢了，对不对？But compared to another name, 另外一个名字呢，就叫 aqueous sodium chloride solution. But normally we don't call aqueous. 通常我们不写 aqueous 在前面 ，we just call sodium chloride solution. Sodium chloride solution 就是盐溶解在水了。Beside the sodium 跟 chloride， 它还有 hydrogen 加 hydroxide， 明白吗 ？And now they say I conduct the electrolysis for this sodium chloride solution. 如果我把盐溶解在水，拿去做电解法 ，what going to happen？ 我开电给你看呢。When I on the switch， 加的 electrode 就是 anode，going to attract the negative ion， 它就会吸到碱的离子，对不对 ？OK， 加的就会 attract the negative ion，and 碱的 cathode，going to attract the positive ion， 它就会吸到加的离子。OK，but now we having a problem， 我们面对了一个问题。When the ions attracted to the anode and cathode， 当这些离子被拉来 cathode 还是 anode 的时候 ，they must discharge. But the problem is here, chloride and hydroxide, who going to discharge? Which one going to discharge? 谁会 discharge 呢 ？Okay, hydrogen ions, sodium ions, which one going to discharge? 谁会 discharge 呢？So 不用吵，你没有这个东西，对不对 ？So just one cation or anions will be selected to be discharged. 只有一个 cation 跟一个 anion 会先来 discharge. The problem is here. 问题就是 chloride hydroxide 谁 discharge？ Sodium 跟 hydrogen 谁 discharge？ 以前的 molten 就容易了，只有一种离子，它直接 discharge。这个 aqueous 的 solution 的就不简单了，对不对 ？So who discharge？ 谁 discharge？ so 盐水的电解法，谁 discharge 谁不 discharge 就要看情况。你没有，不要吵。看啊。When there's more than one cation attracted to the cathode, cation 就是加的离子了。Or more than one anion attracted to the anode. And cathode anode 吸到超过一种离子的时候 ，the choice of the ion to be discharged， 你就要选择性的给某某离子 discharge， 不是全部能 discharge， 只有其中一个能 discharge 罢了。Okay? So what are the factors that affect the ion that is going to discharge? 什么因素会影响那个离子 discharge 不 discharge 的呢？什么因素呢？Now page number 16， 第16面你就可以看到了。Okay? Factors that affect the electrolysis of aqueous solution。那盐水去做电解法的时候，谁 discharge 谁不 discharge？ 什么因素影响的呢？ There are three factors that affect the selection of the ion to be discharged。三种因素将会决定谁 discharge。OK， 那三种因素是谁呢？第一 ，OK，the standard electrode potential values， 那个 SEP value，standard electrode potential value of the ions。第二 ，the concentration of the solution， 那个盐水的浓度也会影响。第三，the导 electrodes， 当你做电解法。盐水的电解法的时候，你用的导电体electrode 也会影响。Okay, so now the three factor we start from the first one。我们从第一个因素开始。
也就是 Standard Electrode Potential Value 啦，就是那个 EO Standard Electrode Potential Values。But how 什么呢？怎样呢？不知道，对不对 ？OK， 来。So the factor that affect the electrolysis of aqueous solution, the first factor 就要看那个离子的 Standard Electrode Potential Values。OK， so 来，水 discharge 把 anode 呢，在 anode 那边呢，也就是那个 positive terminal 那边呢，谁会 discharge 不知道。So ion chosen to be discharged， 哪一个离子会被选择跑去 discharge 呢？Copy。An ion with a more negative or less positive standard electrode potential value will be discharged。那个离子，那个负离子 ，an ion 就是负离子碱的离子，只要它比较 negative， 在 standard electrode potential value， 它就 discharge， 要背了。不过等一下你熟了，根本不用背了。anode 那边水比较碱，水 discharge。get 到 ion cat ion get 到它会拿到加的离子，对不对 ？get 到呢，它会拿到加的离子。So cat ion with a more positive cat ion with a more positive or less negative standard electrode potential value will be selected to be discharged， 就会被选去 discharge。So anode 水比较碱，水 discharge。OK，get 到水比较加，水 discharge。OK。哦，还 remember 我到底怎样背这个东西的呢？很简单，我自己本身呢，怎样背那个东西的呢 ？OK， 那 anode 我们拿到碱的离子，对不对 ？OK， 它拿到碱的离子，水比较碱，那个离子的 standard electrode potential value， 水比较碱，水就是 discharge。不过水比较碱呢，你还没有背啦，我知道。get 到 you're going to attract the positive ion， 它会吸到加的离子，对不对？所以水的离子。Standard electrode potential value 比较加就水 discharge。But who 水比较加呢 ？I know， 因为我有背那个 Standard electrode potential series， 我有背。So anode 水减水加水 discharge。get 到就是水加水 discharge。OK，but you may be blur blur 啦，你暂时还是 blur blur 的，对不对 ？OK，so blur blur never mind， 不用紧。Okay, I'm going to show you one example. 等一下我给你看一个 example， 然后我们写完那个 example 过后，你就不会 blur 了。Okay, but I decide to go to another next video. 为什么呢？因为等一下太长了，因为后面还有很多东西比较复杂。So, 来 ，see you in the next video. 拜拜。